Leswaku na vabya a swi la ku mbamberiwa. Na swi twa tata. Vana va mina mi tele laha kaya. Kambe loyi a ni tlhogomelaku hi wena u ri wexe n'wananga. Kutani hikokwalaho ka sweswo ni lava leswaku wena u va mudyandzhaka wa rifumo ra mina. Na swi twa tata. Swi nga leswi ni lava ku komba laha ni nga celela mali ya mina leyo tala. Hayi, na swi twa tatana. Kambe loko ku ri leyi nga bangi ni nga ka ni nga ku nyiki yona hikuva mi ta averiwa yona hi magistrate. Ah, na swi twa tata. Yena Nzuwe, mhaka leyi a xi ve xihundla xa mina na wena. Hambi nsati wa wena kumbe manana wa wena i nga n'wi byeli mhaka leyi. Na swi twa tata. Loko wo byela wa makwenu wa wena mhaka leyi va ku dlaya. Hi swona tata. Hayi tatana, na mi tshembisa ni nge mi khomisi tingana, ni nge byeli munhu na wun'we na wun'we. Hambi u lo tsaka njhani u nga n'wi byeli nsati wa wena, hikuva loko mo holova u ta boxa swihuti. Wa ni twa n'wana? Ha tatana, na mi tshembisa. Hambi xiluva, xiluva unene loyi ni nge swi twi, ni ku byeli. Na ku byela. N'wananga, mali leyi u ta yi teka ntsena loko ni khalutile. Hi swona n'wananga. Kutani u fanele ku vuya na madyambu ni ta ku komba laha ni nga celela kona mali. Hayi tatana, ni ta vuya. Vuya namuntlha na madyambu ni ta vona na n'wina. Ni nge mi khomisi tingana. Swona. Swakudya swi vupfile, yena ni ndlwini mi dya. Hayi, a swi nga vileli. Hi ta dyela kwalaho ka hisa. Mahlome man. I xuma yini lo? Hey, leswi nga swona hala hakela namuntlha. Ah, swi nga swi nga kwala, mi tsakele yini ka? Namuntlha ne? Leswaku ni tele ntsako. U tsakisa yini? Va lo hola papa mavabyi njhani? Eish, papa va swi hola. Se loko papa va holangi ku tsakisa yini ka papa? Ta va ni ku byela. Nkarhi muni? Ah, xi ga swi loyi nga ta ni dlayisa torha kunene. Ni ta vuya. Ah, hi suka ni mi byerile ka. Okay. Loko swi tiva. Papa va tirhile. Namuntlha na madyambu ndzi nga ta va vona. Okay. Se sweswi a ni hundza ni ku byela ku ni ta vuya late. Okay. Ku hi fanele hi va vona hi sota sota swin'wana na swin'wana swin'wana. Okay, fine. A ku na problem. Ni ta vuya mi ni byela ku mi ya late mara kiss ntsena ka. Sha. Bye bye, ne? All right. Sha. Okay. Yena nduyi. Wa ri vona ribye rero. Oh, na ri vona leri. Nandzuyi. Hayi rero. Leri. Leri. Hayi u nga susi n'wananga. Ni te u ta cela ntsena loko ndzi khalutile. Oh. Se, papa, ni ku ei mati wa phela a ni la ku sala ni lahleka. Ni la ku sala ni kayakaya loko se. Mina n'wananga swa misava ni swi vonile leswaku masiku ya mina ya tele. Xi nga kona u sala u hlayisa n'wana wa wena. Hayi baba, na mi twa. Mara lexi mina ni kombelaka xona sweswi, a ni kombela ku tihomu na mali ya n'wina leyi nga bangi mi suka mi yi avele swona. Xikombelo xa mina. N'wananga, sweswo a swi karhatangi hikuva magistrate u ta sala a mi avela tona. Hi swona papa. Mara a ni ngo mina ku ze ni vula leswi ni chava ku sala ni karhatiwa hi loyi hasahasa. Hayi, kasi u nga suki u vilela n'wananga. Magistrate u ta swi endla kahle. Hayi, sweswi nga vula n'wina ba. Hi swona. Mara kwalaha hi kona a mi phazamanga. Ina n'wananga. Karhate swin'wana. Hina sa byi phako le tafuleni. Swona a mo swi tiva ku ndzi lava kona. U terile ka. Ayi ma. U fambe njhani? Wa fambe kahle. N'wana ke mi sase ku yini? Sale kahle. Se va mina mina ni khalabye. Vana u dye ngopfu. Se ka va wu ya swa tona. Ta ku byela. U chela mbi etafuleni mi byela mahungu ma kona. Okay. Timhaka ta kona. Eish. Timhaka ta mali ka. Mali yi nga endla yini loko Eish. Kasi ka Mthavini hasahasa i kwihi? I phela ri pfukeni. Yena Ndzuli. Na kepisa u susi ni ta fa yena nga leswi. Kambe mina u rhandziwa ni rhandziwa la mutini. Vana va mina. Ba. Mi vitane hi mina. Leswaku swa miri a swi fambi kahle. A swi swi lava ku vutisiwa ma swi vona na n'wina. Se mani ku leswi ku fa ku nga ku etlela loko hosi yo tshika yi endle ku rhandza ka yona. Gezani. Ba. Wena etshangeni u ta kuma 12 ya tihomu. Hi swona baba Makhensa. Oh. Nthavi. Ba. Wena ta wena i tinharhu. Hi swona ba. Hasahasa. Baba. Ta wena tona ti ta va 5. Leti nga ta sala i ta mhani wa n'wina. Oh. Mkhalabye, mina xihlawuhlawu ni swi vonile ku a ni laveki la mutini. Kasi mina ni n'wana mani? Mina ni ta Ndzawini. Loko ni ku ndzawini a mi ni twile ka baba. He mdawini. Kasi loko ni ku ndzawini a wu ni twi. Exi. Kasi mdawini ngo ku za ku wansati wa wena. N'we mhani pfala lexi ni dyaku hi xo wuswa lexi. A ni lava ku vulavula na n'wina nchumu ni karhele hi timhaka ta n'wina. Kumbe leswi ndlaku leswaku mi nga ni tekeli enhlokweni i mhaka ya xilexi. Ni to tima ke. Vhele mina swi tiva ku la mutlu a ni rhandziwi no rhandziwa. Lava ni ku lava ni fanele ni teka dzovo ni ku bebula.